Geerru sa'u yannubbara sayisino sokka garinni baalunku konni koroonu korkaatinni Fichee Cambalaallate ayyaana mine minesi ayirrisanno gede sayisino sokka garinni ninkeno techo Hulate woradira leelline kalaa Alemu Addamihu qaera leelline Ficheete ayyaana qaesira mittimmate maatesi ledo hiittoonni ayirrisanno yitaata daa''antammora qaesi geeshsha marroommo. Diro hulluuqisi, sane hulluuqisi, fayya hooli, tenne fayya badhera higi, dagate keere uyi, mannaho keere uyi, saadate keere uyi. Diro wo'ma keeru agareennanke keeru dange xa haaroo diro Fichee fichinammora teyo fiixoori barra Ficheete dangoommo. Kayinni assi'nannihu Fichee fichiinanni shaafeeta inta geeshsha balanxe laloho, mineho, mannaho hulluuqa qasi'nanni. Sidaamu budeeti. Adhe dayino Ficheete woga garaati. Balanxe hulluuqa fullahi. Hakkoye hulluuqa hulluuqqe saadano mannuno hulluuqa hakkoye fule kairo xa shaafeetate widira hingayi, xa shaafeeta intammora hingeemmo. Konne baala assi'ne ka'noommo. Diro diro iillishootto Magano galatami, galatami, goate. Xa techo Fichee tenne gobba fichiinanni hee'noommo. Mayirana mine mannu mannunniwa gamba yee ofollanno gede dhiwanu qarriseenna beetesebeno mimmitisi ledo Fafille lame qaafo faffe ofoltanno yinoonnihunira mangisteno fayyimmate ogeeyyeno faffine ofolle faffine uurre yitinohunnira xa mine'ne ofollinummoro ofollate minu ruukkeenna mimmitu ledo kadammeemmo yine techo fichee kune gobba fichiinanni hee'noommo. Konni dhibbu korkaatinniiti gobba fichiinannihu. qarrunniiti. Fichee kayinnina mine minekki fichii yinoonnina fichee aguri dinoyi. Qarrahooti yinoonnihu. Sidaamu geerchu, womu, gada, garo, malte Sidaamu weeshshi wenenchi ayiddi mittee maleeti fichee tenne sayisa gobba fichiino yinoommo. Mannu keeraanchimmara konne dhiwana Maganu badhera qoleenna gobbanke keere ikkituro Tayxeta noo daanno dirintano mitteenni qolle wolente killilenkente ledo mittee qolle roore assine fichiineemmo, hagiidhineemmona tennera xa mannu tenne adhe gobba fichinoommota nafa gobbate egensiisateeti yeemmohuna. Qixxaawe hakkuyi gedensaanni waasa fichee daggaa yannara waasa iillishire fichee tonaa lamu dirinni Agani dagga geeshsha kageeshsha isera qixxaawe wodani'ya assaabbe fichee daggaa warra ficheemmo, shaafeeta qasireemmo, hashsha ficheemmo, didhutira eemmo, buuro qarrantutera liqiidhe adhite tidhite buudhite galtanno. Soodo hattee fichee galummaro soodo ooso'ya dagganno. Lalo tidhe kaeemma woyte. Hakkoye gedensaa daggaa woyte dagga geya ooso'ya biso miiccire seekkire cambalaalla hadha ooso cambalaalla iille ooso'ya kii yaa hee'reenna hawarro iillawo tenne saate. Lalo eaa woyte agurte higgawo. Lali'yara boole wodheemmo. Boole wodhe nafara'yalla ofolle hoseemma, ooso'ya hakkii higganno. Higgeenna layinki soodo ki'ne gedee dabballooti iliile cambalaalla iilla geeshshaati ninke qixxaawo. Mine'ya calla dagge ooso'ya daggu geeshsha dagge xa rosiisse egensiissoe geeshsha xa mine'ya calla. Hawalle Sidaamu daga baalanta 2013 maarote diri Fichee Cambalaallate ayyaanira keeruyi iillishi'ne yaa hasi'reemmo Sidaamu daga gashshooti gede. Konni albaanni Fichee Cambalaallate ayyaana ayirrinseemmohu yaa gudumaale fulle baalunku jajjabbu qeexaaluyi Wedellu faarote, meentu dambaariyyote babbaxxitino godo'lenninna sirbunni biinfillinniiti konni albaanni ayirrinsanni sa'noommohuna tayixe baalunku mine minesi ayirrisa gedeeti ikkinoommo. Tenne ikkinoommo korkaati umihu Koroonu xibbi ledo amarsiiseeti. Xa hee'nummo olliira baalankawa la'nanni hee'noommo baalunku mine minesi ayirrisanni no. La'noommorichino dambete hagiidhinoommo. Tini koye calla uurritata ikka dinose. Ficheenke fichee ficheena cambalaalla sidaamaho fichee fichee soorreessa barra fichee fichee.